Hah, macam mano rasanya hidup? Setiap kali ambo bapikir, ambo rasanya pengen kali punya jodoh. Ada satu wanito yang sangat cadiak, namanyo Putri sajo. Anak urang si Kubang Putiah pai ka baleh. Hari sanjo mamakai baju guntiang Cino, guntiang Cino. Ulah rayu si daun siriah bacarai pinang, jo tampuaknyo apo ka tenggang, si carano, si carano. Urang kapa pai ka ladang, sarupo kodek jo bajunyo. Iyo buruak laku jo alang, ayam tapahu disembanyo. Urang sariak babaju gadih, kok indak iko alang manyembah. Iyo mariak alu jo alang, kok indak siko alang manyembah. Ado-ado ajo. Hah? Karambau di saruduak. Nah, siko pitih. Ambo-ambo siko pitih. Iyo, ambo tahu. Ambo lagi basadih. Siko. Siko apo? Ambo lagi basadih. Siko yang pitih. Apa pitihnyo apo? Ado apo ne tuan ne? Pikirannyo bingung-bingung. Ambo lagi basadih, tolong hibur ambo. Hah? Ambo? Yo. Bahibur? Yo. Sok, hibur naon? Iko kito di Minang. Ya, emang di Sunda nggak ada orang Padang? Ya, rumah makan Padang emang ada di mana-mana. Ada di mana-mana. Pasar Baru tuh. Oh, tangan pendek 3.000, tangan panjang maliang, oh. Oh. Ada. Begini ceritanyo. Ado apo? Ambo ini sedang jatuh cinto. Oh, siko. Sama putri negeri sebeloh. Tak piti-piti. Piti-piti apo? Ya, yang penting kan bahasa Padang, Rek, lah. Dari tadi siko piti, siko piti. Ya, orang gua bisanya itu doang.